Croeso i'r Peiriant. Wythnos yma, mi fydd Glyn Rhys-James yn ateb y Peiriant. Helo, Glyn. Helo, shwmai? Wyt ti'n barod i gael dy gwestiwn ni? Ydw. Cwestiwn 1. Mylet gorau ti erioed wedi gweld? Falle un fi ar hyn o bryd. Cwestiwn 2. Hoff fath o datws? Maris Piper. Cwestiwn 3. Beth yw hoff font ti? Comic Sans. Cwestiwn 4. Rownd a rownd neu pobl y cwm? Pobl y Cwm. Cwestiwn 5. Ideal meal deal? Yr un avocado a ciwiar, McCoy's, salt and vinegar, a'r innocent smoothie glas. Cwestiwn 6. Ble yw'r spot gorau i wylio gig? Yn y ffrynt. Cwestiwn 7. Pwy o'r band bys yn ennill feit yn erbyn ceffil? Jacob. Cwestiwn 8. Rhaid y gorau ti erioed wedi cael? Potel llawn o Jack Daniels yn Clwb Ifo Bach. Cwestiwn 9. Gig gorau ti erioed wedi chwarae? Y Llew D yn Aberystwyth. Cwestiwn 10. Gogs neu hwntws? Hwntws. Cwestiwn 11. Beef, porc neu nut roast? Beef. Gorffen y lyrics, ond dy weddysau coch. Sy'n arwain fi trwy'r nos. Rwyt ti wedi ateb y Peiriant yn llwyddiannus. Diolch yn fawr. Tara!